Nakon irugi nga ibasa, dati napadayawan ang surat nga intay to balakadan, aga po kini Luis iti Baguio City nga kunak nga medyo ada pagkababaero na. Sagudayan nga rod ti surat ni Luis. Di ba kunak nukaget, sagudayan nga rod ti surat ni Pagayam a Luis kasi kuma. Angem nung amin medyo ada pagkababaero na, no babaero dati nagsurat, hangkong awagan ti Pagayam, tadyak kahit nga Pagayam, dati hanga mapnek, ayan, di kati chick boy, playboy, pakboy, babaero. Di ba? Iso nga sagudayan ti surat ni Luis, kung naklatano ka, ayawan Pagayam nan. Tawan ti Pagayam ko, nga babaero. Kasi kami, no amok nga babaero, lik-lik akon, kasi siya. Sagudayan nga rod, ti surat ni Luis. Dear Cassie, sagbay man nga inak binsa-binsaan ti pakasalita kasinyong kablawang kay man iti naragsak nga aldawyo di Tanemars Studio. Kastapay akablawak digiti padak nga dumdum nga kinagbibuya iti deti nga programa. Sa anak kumang agsurat dito'y programam kasinyong tay didamo ket mabainak. Taad da ngamin tibidot nga naaramidak nga saan ko, nga sa anak nga proud nga naramid ko, ken pagbababawyak launay. Ngamin kasinyong talo tawenen nga agayan ayat kami ken ni Charlene. Kurang nalaengen ket agkalay sa kamin. Angem na aramid ko pay laeng tinagsapol iti kasukat na. Idi tamarik nakon nga kaslaawanen wenno nagmaumawen ti panagayat ko kenkwana. Ngay di likodan ti amin nga naglablabasan mi, ti pinagsamaan mi, amin nga nararagsak nga panagkadkadwa mi. Dimteng ti panawen nga nauma aklat ta kenkwanan. Nga naamiris ko nga saan nga ni Charlene ti babae nga kayat kung agbalin nga katakunay na iti tong palbiag. Nang runa idita dimteng wenno naamammok ni Nicole nga ububing nga amang ngem ni Charlene. No kasano nga napasamak ti amin kasinyong kennoan niya tinagbalin nga parikot ko wenno karmak iti inaramid ko abiddot kasto man nga inakrugyan nga isalaysay. Adda ka di papa ng baraw. Papa, nakayubayam. Adda nga mintin nasisita nga pagnak. Ket masapul ko ba nga agtalinaid kapela dito oy. Bayat nga awampay deti agabang deti nabakansyan nga kwartaw. Ada ko mga rudti lakad ko, papa. Agkita kami ngamin kay ni Charlene ita. Kanayon kay but nga agkit-kita, awagam latan nga maladaw kabiit. Yu Raymond, deti yung may agabang dita nabakansyan ng kwartaw. Sayang mait, numabayag nga saan nga maukuparan. Umay ka din, papa. Wala mabayag pa, dati umay agabang. Hagit ko na namot nga andaway ka noon. Ang imamumutan ti traffic dito Bagyo Barok. Di mo namnamaan no anya nga oras nga dumteng dito urayan. Ay, nalangarod, papa. Awagak arod ni Charlene. Tay bagak ang maladawak iti nagtulagan mi. Taurayak latang arodin di agabang. Angin, papa. Estudyante ka di manan, ti agabang ka di nabakan siya na kwarto. Sigunti ko na nagraduar ka noon nga umay ka no agrevyo ti board exam na dito'y Bagyo. Iso nga kasapulan na ti pagabangan na iti sumagmamano nga bulan. Napipiyalain nga na. Ngayon data mabakan siyan. Tano mabakan siyan tumanin agad sumapol tumanin.
Ti sukat na. Ay, nalangarod pa ba? Yan tangay awam mo ti ubram pa ay. Iso nga si kapelaing ti makaam mo, nga mang bantay, dati boarding house tayo. Apay mo't ngamin, nga di kapelaing mat sumapol iti, natalgad na trabaho baraw. Isukit nga, di kay pay, nagkalay sa itinubyam. Taawab mo't pa, itinatalgad nga trabaho. At dantulat pa ba? Ay, jakla makabirok ngamin ti stable nga pagtrabaho. Sana bale? Kabayatan na gat. Siyak mo't ti mga sikaso ti boarding house tayo. Alala nga baraw. Taadda pa isa bali nga pakakumikumak. Sikan ti makaam mo. Damot sumungad dito nga nalapsat ken sexy nga balasang. Isunsama dito ururahe ka may agabang dito eh. Isunsang agpaiso ha. Ay, hello miss. Ay, hello kuya. Si kaka din ni Nicole? Ay, siya agpaiso kuya. Da kayo ka dito nakasaritak iti telepono kuya? May panggap ka dati kwarto nga bakante nga o may kupagabangan? Ay saan? Ni Papa, tinakasaritam. Siya gayam ni Luis. Father ko ko tinakasaritam. Bagi minuk ko ti boarding house. Kitimbili na kakanyak ni Papa. Umay mo ka no kitan di kwarto. Tano kayat mo ka no? I-confirm mo laeng ta i-reservamin para king ka. Sige kuya. Inta mga rod kitain di kwarto kuya. Kahit kung amin nga ada tinapintas nga weno nasaya at nga pagyanak dito ay bayat nga grab-review ak para iti board exam ko. Kastaya. O sige, napintas di jay. Can save. Nadalus pa eh. Kanayon nga madalusan dati nga boarding house. When nga rod kuya, nakitak digiti ladawan iti Facebook. Iso nga, kayat ko nga umikitain iti personal. Kasla kanyak. Di ba? Makita mo. No kasanot kinapintas ti boarding house mi, kastamot ti kina taer ti aking bagi. Kuya mo, naangaw kagayam. Wala. Intang nga ni kwarto nga bakante, kat sigurado ak, nga numakitam, kat magustuam. Sige nga rod kuya, agyaman na. Anya ti makunam. Mayat kuya, nadalos nga agpaiso, na ornos, ken mayat diti lugaryo, na ulimat, saan unay nga ado ti tattao nga nakatambay. Awen, mayat dito eh. Iso nga magustuhan din iti estudyante man, weno mga opisina, nga pagabangan. Saan ka pa nga marigatan nga aglugan nga mapanidji papanam ta. Walking distance laeng mat. Yan ti pagsadaan iti jeep. When nga rod kuya, nakita. Ay, mayat ngagpaiso kuya. Ala ipakiraserbam la tangaro din kuya Tayo into no lawas na pailaeng mat ti panagakar ko. Apay taga-ano ka kadiading ko? Taga Biskaya ak kuya. Kastaya. Wena, no isyuti ko nam. Ada ka di tinagsaritaan yon kani Papa, may papaniti reservation fee, wino nyaman. Adda nga rin ti bagbagana kuya. Ngem, ti kinagpaiswan na. Saan pa ngamin nga, dimteng dati namnamaik nga kwartak nga pag-advance ken deposit ko. Iso nga mabalin ko makisarita ak. At pakpakaasi ak ko mga pakireserbalatan kuya. Bareng no dumteng matlaing ito no bigat. Dati namnamaik nga kwartak. Ay kit, uwi na.
Awan ti problema. Ading, basta sika. Ay, talaga kuya? Ay, namnamaig dita kuya Baka mo't no gaputa sa anak nga nag-advance ken deposit ita. Baka ited yun tot sa bali. Ay na, kasti ko na, nakamit aking kukwa dito nga boarding house. No ibagak nga, nakareserba dito king kan, nakareserba king kan. Sigurado nga si Kanton ti agabang dita. Uray no, Jack, ag down gawin no, ag deposit kuya. Uray pa, basta sika. Ayun nga, Nicole. Kuya, mabalin nga alignment ti number mo. Ay, sige kuya. Tapno da pangawagam kanyak no, da ka sa pulam. Wan, kan tapno da, ada kontak ko ken ka. Ngamin, si kalaing ti dinawatag ti cellphone number kadagiti agab-abang ditoy. Ha? Wan, kaaduan kat ni papati mangigigim ti contact number da. Kit apengor nga sikat na nga ti contact number ko kuya. Gaputa na idumduma ka. Kadagiti ay borders mingas daduma. Ala kuya. Baka mo't no tilad na nga pangusaram ta number ko. Baka kit tawag-tawagan nak ti dis oras ti rabii. Amangan mo't no apain nak ni bakit mo. Ha? Bakit? Api nga katawa ka kuya. Awan pa'y ti asawa hak. Ket ti girlfriend mo. Awan ti agunget. Iso nga di ka madanagan. Ay, manukad tawin mo kuya. 29 kon. Sika. 21 ko kuya. Turning 22 akpay laeng. Kasta aya. Sa bagay. Age matter mat. Nga kunada ading. Saan ka di? Ala ni kuya. Itatalang kita kuya. Kasta ti bagbagamon. Da ka di pa kahit mong orderen, love? Awanen, love. Nabsuga kon, ken may isa. Diyak kaya ti mangan ti ado. Ha? Tapay. Di mo ka di kayat nga mabsug ka. Saan ko kayat ti mangan ti ado, tadyak kayat nga lumukmegak. Amangan no, lumukmegak ket. Isukat na kiti sa bali. Ha? Si kamot. Apay gaputa lumukmeg ti apin no lumukmeg kan. Rason ka di dayayan nga sumapula kiti sa bali. Jaklaan mo Angem sa bagay, sa anak mat siguro nga maisina-sina. Anya? Ngamin love, talo nga tawentan nga agayan ayat. Halos amutan ti bangsit ti tunggal maysa. Halos amutan ti aminan maipapan iti tunggal maysa. Ken tilasod ti talo nga tawen. Sigurado akmat nga saan nakon nga maisina. Anya ka dito ibagbagam aya, love. Sina-sina mo ti bagbagamon. Kasla parparit na ngamin kanyak. Ha? Ken natagtagainip ko pa'y love. Anya tinatagtagainip mo, love. Nga iti tagainip ko, nagsinata ka no. Kastaon iti sangit ko nga nagriing. Ay, unay ka mo tagainip laing dayjay. Saan ngagpaypayso dayjay? Angin ka sa nung arod no, pumayso ti tagainip ko. Sigurado nga diyak kaya, love. Nabayag una yun ti talo nga tawin nga, nagkadkadwata. Halos naagkam aminin nga paset ti bagik. Anya. Halos napadasan ta aminin. Napadasan ti anya. Tinaduma-duma nga posisyon tunggalag ka naig ta. Di ba pinadas na pa iti ubet idingim na sakit? Iso nga nagdara. Ay, adata dito yung restaurant. Love, mangmangan tapay. Ubet mo tibagbagam. Kanapi nga panunutik lang amin, love. Nga kalpasan ti amin nga naglabasan ta. Nga ultimo,
ultimo deta, buok ti kiret mo kat siyak pa yun ti mang aahit no daduma. Sabi, nagalas mo deta pagsarsaritaan tan. Kinurimot si ka. Di ba? No kanem deti kifik. Kifi man ni bagbagamon mangigda ka di kita daduma customer. Api ko ma. No kanem ti kifik kat kasta unay ti panang lamutak mo. Iso nga, panpanunutet mo kwa. Sa anak mo siguro nga maisina dahil nga Luis ko na. Api ngamin nga panpanunutem dito aya. Awan lang. Panagriknak ngamin, baka no awan pa iti na itid ko king ka nga. Banag tapno no saan, tapno no umdas nga rason, tapno dinak maisina. Iso nga mapanpanunot ko. Baka mo't no kasapulanin nga maadaan tan iti anak. Anya? Saan ka di pala nga detat pagsarsaritaan ta? Lab. Awan pa iti natalgid nga trabaho. Imbagking ka, ada trabaho. Ang imsyak nga rod. Mabainak mo nga sikat ti ada natalgid nga trabaho na. Idinto nga siyak nga lalaki kat awan. Iso nga saan ta pala nga pagsaritaan data? Ngim sigurado ka? Saan nak tong isukat iti sa Bali, love? Saan, love? Apay ko ma. Kasti ko nam, halos naaramid ta aminan. Nga mabaling nga aramidin, dagiti agayan ayat. Sa bagay, dahi tamot ti napanunot ko. Ang no once nga isinanak pailaan kalpasan ti amin ngay nararamid ko king ka. Nga ultimo, selang mo, kad no, kurang nalaingan kat kirkirak. Kirkiran to'y dilak. Di ka makatakari. Baka ka to, weirdo, di gito'y kunat, di kita, daduma nga, customer, no, mangigda, ti pagsarsaritaan ta. Ani magbagak lang, tapno nalawag ti amin. Ti anya. Siguro, no, isinanak. Kalpasan ti amin, nga inararamid ko. Siguradwat, Luis, nga anya. Nga dinak to pulos malipatan. Ha? Nagbabawi kan to nga nangisina kanya. Unay mo nakabutbuting mo ti ibagbagamon lab. Saan? Ibagbagak lang na ibagbagak lang tagpaiso. Ibagbagak lang no anyat marikrik-nak. Ngamin, no panpanunutek nga kalpasan ti amin kat isinanak. I'll make sure nga ikang ka ti remembrance mo. Tapno dinak to pulos malipatan, Luis. Ay na mga kakit din lab. Bisin mo la dayta. Kasano kat agday-dayat kan tumid ngamin. Di mo kahit nga ibusen deta labay mo. Siya akong timang ibos. Sayang mo, timbayad ta. Anya di kahit mo asawon pare. Apin, anya di magbagab nga. Nakabutbutang ti saritaan yung nga duwa kini Charlene. Dating orod ko nakpare nga kaslang. Tsaka mo nagpangpang tawon no. Unaw niya. Kaya baga na nga ikan nakati remembrance. Bueno pa kalaglagi pamking kuana no agsina kayo. Kape ngamin nga napanunot na. No napagsaritaan nyo ti panagsina yo. Idinto nga awa mo ti makita nga problema yo. Uwin nga rod pare. Ang natagtagainip na kano. Ngayon sukat ko iso na iti sa bali nga babae. Unay mo di kiti babae nga talagan. Matagtagainip dalaeng ipagarugdan nga pudno. Ay na, ni bakit kunto pa eh. Tagtagainip na nga, da babae. Napanakid di, anya, kit inapa na ka. Tako na, no kano matagtagainip na, pudno ka no. Ay na, maulawak ka digiti nga asawa. Maulawak ka digiti babae. Ti pagsindawak launay pare. Bigla-bigla latan. Bigla-bigla latan nga napanunot na nga pagsaritaan mi dahil nga panagsina mi. Ang ima mong pare. Kaslada posibilidad na nga talaga. Anya ti magbagam nga da posibilidad na pare. Nga agsina kami. Oy, tila bagbagam siya pare. Awan mo ti amok nga problema yo. Saan kayo matgagap-apa?
nasorok talo atawin yon nga gayan ayat kini Charlene. Kun naistorya mo kanyak nga namin adumutan nga daras nga nagkanaid kayo. Ugo na pare. Tunggal kita kami. At talata mapasamak kada kami. Angim itay laeng nga awan. Ta itay ibaga na nga umay ijay boarding house. Nagkidkidak. Nagpambarak nga umayag dito ayan nyo. Tagsarita ta. Ngam ti kinagpaisuan na. Kasla na uma akon kenkwana pare. Anya? Naumakan ko nan pare. Uwan pare. Kasla awanen ti ganas ko no agkanaig kami kini Charlene. Ngamin kat kasla awan ti ba? Kasla, parang walang bago. Kasla isula iso. Nga kasla dasap sa pulik nga sa bali pare. Oy pare, madideta. No awan mo ti rason na nga agsapul kat sa bali. No awan mo ti basol. Una awan mo tinararamid na madinig king ka ni Charlene. Ay na pare, lipatem laengen detapan panunotem. No kuma nagbasol king ka, alagat maawatan ka. Angim no kunam nga na nauma ka laeng kaputa kasla di kan agganas, wenno di kan maganasan no agkanaig kayo. Ay ket sa bali detan pare. Masapul siguro nga agsarita kayo. Angim mabainak mat nga mangibaga king kuana. Ken maamakak mo't nga mangibaga, nga kasla maumuma king kwanan. Nang runa kat kasla agpangpang taitay pare. Makamo kayo pare. Basta para kanya ka. Ilay may balakad ko king ka pare. Ang ka nga agar aramin tibanag nga pagbabawyam to kabaudyanan na. Nang runa ti mangluko iti may nga babae. Tandaanam deta pare. Ngamin no agaramid ka ti madi, iti babae. Nang runa no awam mo ti basol na. Dakkel ti karmana dayta. Tandaanam dayta pareng Luis. Uli ka mo tim pare. Mabutbutoy ngakman ka dayta ibagbaga. Ay weng gayang barok. Papa, adamanan ti naskin nga papanak. Oh, papa. Nagtawag itay ni Nicole. Ay, ni Nicole papa? Oh, anya ti kuna na papa? Ay, apay nga kasla excited ka mat barok. Ay, papa? Ay, kuna na nga umay kanon agbayad ti advance kin deposit na. Adda kanon ti kwarta na pagbayad na. Angim adamot ti nasisita nga papanak, iso nga ibilin ko laeng king ka. Ay, sige apa ba? Awang ka di ti papanam. Awan pa ba? Uraik ni Nicole. Aguray ka man, barok. Ape ka, kasla dumanon pa'y tilapayag mo, tangiit mo ti ibagak ka umay ti Nicole. Saan ba ta, papa? Kanya nga saan? Ay, daman-damagik, daman saludsudek king ka, Luis. Papa? Manon nga aldaw, nga saan ko manon nga aldaw, nga saan ko nga nakita nga, inyawid mo ni Charlene nga kayan ayat mo dito balay. Papa? Busy lang yung trabaho na, papa. Busy. Busy mo't ide, angem, aramidin nyo mo't ti amin na pamuspusan, tapno no, maiyawid mo isuna. Akalpasan ti may sa oras kay itulod mo niya balay da. Ay barok, amok ti amin na mapaspasabak kada kayaw. Nga ibagam nga umaylaeng aginana, umaylaeng agpapudot dito'y balay. Ang imambok ti aramidin niyo. Papa, namin adun nga daras nga agpupupok kayo lata dita kwarto. Dita kwarto. Di ka pelangarot ikalay sa barok. Angim sa bagay, saan ka mo ta mababalaw? Tawag mo't pa'y tinatalgad nga trabaho. Angim, barok, magbagaan ka papa.
Amangan num masulisog ka ti sa balik ket isinam ni Charlene nga kaya na yat mo itinabayag nga padawan. Anya ti kahit yung asawan ba ba? Kaslada sa bali nga kaipapanan deta nga saludsud yo. Nakitag garaw tiragsak mo iti ibagak nga umay ni Nicole. Nakitag tiladawan ni Nicole. Nalapsat. Ubing pay. Kadakkel ti posibilidad na nga niya ba ba? Ay nga makurso na daam abaraw. Ay amam mo kalao na yun. Ni papamat. Dakayan ayat ko papa. Angim basta. Ibagbagak keng ka. Saan ka nga agar-aramid? Iti dakes wenno madi. Kadag iti babae. Nangruna no awam mo ti madi nga raramidin na king kabaraw. Papa, ay naamok ti kilatis mo Luis Baraw. Hindi pa lagbasbasa ka. Ammo kaon nga awan ti agbayag nga nubyam. Tano da makitam nga sa balay. Tano na umaamon ti agdama. Sumapul kat sa balay. Tilakit pagyamana ka kat saan mo nga pinagsusukot ida. Inipit papa. Iso nga natalgin ton tiriknak. No makitak ton nga agsimpa ka. Nga agasawa ka. Malapanawang ka karo din Baraw. Sikan ti mangurek ni Nicole. Ngim tandaanam ti saok. Nalawag ka de. Uwin papa. Unay kimot din. Kaslawan ti talikyo kanyak papa. Oh. Ala. Nginginain sa nga restaurant detoy. Luis. Wen. Itakadilain nga makastrek ka dito nga restaurant, Nicole. Wen natay dagbasbasa saan ko nga afford ti mangan ti kasto nga nginginain nga restaurant. Ken nanumulaeng ti pamilyami. Isungor nga ing pasnek ko ti nagbasa. Tapno ti kasta, matulungak to ti pamilya. Ken iso nga nag-enrollak dito Bagyo para kadeti panag-review iti board exam. Dati kayat ko, masigurado nga makpasaak. Sigurado laki di nga maluksaw dagiti nakanak-kanyak no saan ko nga maipasa ti board exam ko. Talagang ipatpatig mo dagiti naganak keng kanya, Nicole. When apay si ka Luis, saan ka di nga napatig keng ka dagiti dadakkel mo? Napatigda. Siyempre, isudati ng paadal kanyak. Isudati ng padakkel kanyak. Nimparig na damot ti panang ipatigda kanyak. Angimda kayo, baknang kayo, taada boarding house yo. Adan sapi sa bali nga negosyo ni Papam. Wen. Dinto nga da kami, mamirmiraot laang ti pamilya. Ang imbaglakid di ta nag-skalarak. Iso nga nakaadalak iti kolehiyo. Kastaya. Naswerte ti boyfriend mo kaya nagbalin nga asawam kunak kuma. Angim na ibagamot kanya akon nga awang boyfriend mo. Talaga Talaga nga naswerte to ti agbalin nga asawak. Ngamin, sa anak lang nga nasingpet, no di kat nagagetak pay, ken managayatak pay. Sayang laang ta, deti kakaiso na nga nagbalin nga boyfriend ko, lino ko naklaang. Saan nga nakauray kanyak? Gaputa saan na nga maalat ti kayat na? Gaputa mas impamaysak ti panagadal ko. Nagsapol ti sa bali. Dakkel nga ro ti sinayang na. Ngamin, saan ka nga narigat nga ayaten? Nagalisto nga narigreg nga ro ti riknaking ka, Nicole. Ala, Luis. Manupay lang nga aldaw nga. Agam amuta. Nga magayata kon king ka. Saan matunay nga dayo ti age gap ta?
Agpatpada ta pala nga da iti 20s. Angin, na, nabita pa nga gamam mo, anya ko mati nakainlavam kanya. Umuna, kas lang, nalagaan tirik na kakasarsarita ka. Malaksid nga napintas ka, nasingpit ka, lalo ak nga nainlabking ka, gapo iti panagayat mo, iti pamilyam, nang rona ka nagiti dadakkel mo. Ngamin kasta akmat, makarelate ak launay king ka, nga uray no adda mabalin ti pamilya, napatig kanyak dagiti naganak kanyak. Katsapay ko ma, tayatin naktumat, Nicole. Siya kung ti kagagasatan nga lalaki no, aklunem ti idaddaton ko nga panagahit king ka. Ikanak kumay ti gundaway ko, Nicole. Nga mangipaniknik king ka. Nga napudno ti panggap ko. Kan napudno ti panagahit ko. Luis, saan ko nga masungbatan dahil nga saludsud mo? Saan pa ita? Masapol nga ipasnek ko ti panagadal ko. Wino pa nag-review. Maawatan na ko ma. Ha? Saan ka mat siguro nga narigat nga ayatan? Ta malaksid nga nataer ka. Nadayaw ka. Very gentleman. Ken kasti ko nam. Agpadata nga napateg ti pamilyata kadata. Iso nga nagasat tumuti agbalin nga asawam. No kasta, adanam namak, Nicole. Jack masungbatan data. Tano mabalbalin ko ma, lipasik pay laeng ti panag-take ko ti board exam. Sakan tula maikan ti sungbat, Luis. Maawatam ko ma. Maawatak. Agyaman ak no maawatam. Ala, manganta nga ruden. Nasayaat mo tagkinawatan ta. Basta laglagi pa yun. At daklata ka na dito eh. Mada ka sa pulam, ibagam lang kanyak. Sige. Laglagi pa data. Thank you for everything. Awan ka nyaman na, basta si ka, Nicole. Naglabas nga rod dagiti aldaw, lawas, ken bulan kasinyong nga halos inaldaw nga agsarsarita kami ken ni Nicole gaputa agdeket laeng ti balay mi ken ti boarding house mi nga pagabangan ni Nicole. Manmanumeten agkit-kita kami ken ni manmanong nga ti agkit-kita kami ken ni Charlene nga kaayan-ayat ko. Ta nagbalin mo't abisi isuna gaputa ka promote na laeng iti trabaho na. Kat siya, kanayon ko mo't ngay pambarkeng kwa na nga busy ak mo't ngagsapsapol ti trabaho. Busy ak iti panagbantay ko ti boarding house mi. Ngayon ti kinagpaisuan na kasinyong kaslaawanen ti gagar ko nga makisinarak kini Charlene nga kaayan-ayat ko. Nga da di gundaway nga makalagip iso na agad in kami kano agpasyar, akalpasan na, sumurot to dito balay, ta agpapas kami, gapo ta mailiw kano ngem aramidik ti amin tapno no makapanunod iti rason nga saan nga matuloy ti panagkita mi. Tati kinagpaiswan na kasinyong kasla saan ako nga excited. Saan ako nga excited pa nga agkita kami iti kaayan-ayat ko. Saan ako nga excited pa nga makinaig keng kuana. Tatilaengen agtartaray iti panunot ko. Tilaengen adda iti riknak o iti marikriknak adda aminen ken ni Nicole. Ni Nicole, lahat inaldaw Nicole, uray matagtagainip iti tagainip ko ket puro Nicole.
Angem jak amo no kasanok nga no kasanuak nga makiwin naswas ken ni Charlene. Saan kami pa nga agayan ayat kini Nicole kasinyong ngem magilgilti ak, makonkonsensya ak, isong iti maysa nga aldaw, ingked dengkon nga agkita kami kini Charlene, ket ditoy nga gopede kon wenno gopede kon ti relasyon mi. Ditoy nga makiwin naswasak ken kuanan. Ditoy nga ipudno kon nga awanen ti panagayat ko ken kuana. Nga aglinlipat kamin ta saan kamin nga naragsak nang runa kanya. Jak ammo no anya ti agbalin nga reaksyon na kasinyo ngem insagana kon ti bagik. Iti anyaman nga aramiden na. Kasgagangay, maluksaw, agsangit, nakasagana akon. Makaamu akton nga mang comfort ken kuana, nga mangipalawag ken kuana nga adu pa iti mas deserve na nga lalaki ditangem iti siak. Nga saan siguro nga da kami na ikariya para iti maysa ken maysa. Nga di kami tumudla naragsak, no itultuloy mi iti relasyon mi nga awanen ti ayat iti nagbaitan mi. Dimteng nga rod deta nga panagkita mi kasinyong nga kunak iti maudi nga gundaway gaputa kinid daw na tamailiw ka no. Ket impalubos ko nga adda mapasamak kada kami for the very last time. Oh, api nga kasla saan ka nga naragsak, love? Ha? Kasla saan ka excited? Di ba? Ang istoryaak, may papan iti promotion ko ti trabaho nga nasingpat na iti boss ko ken adda posibilidad ko nga ngumato man ti posisyon ko. Ang kasla saan ko nga makita iti langam nga maragsakan ka para kanyak. Adda ka ti parikot mo, love? Awan, love. Problema nga ron, hindi pa yung nagtawag dito nag-applyak ng kumpanya. Addan tolat talab, addan tolat ti master kam nga trabaho. Ken maysa, adamot deta boarding house nga sa sikaswem. Sa balilaeng no, deti adda bukod ko nga pagtrabahuan. Deta boarding house ka, alis to laeng mat nga may manage data. Saan mo nga panunutin data? Panunutin, italaang manin nga kita ta. Oh, isong nga imbay ta ditoy, api gaya saan nga jay balayo tinapananta, api nga nag-check-in ta ditoy hotel. Madidya balay ita, nawara. Kaya may isa, kahit ko nga dito itang agsarita. Ha? Angin madamdamalaengan. Sige. Isong nga may ta dito itap no agpapasta iti ragsak. Isong nga cheer up. Cheer up, love. Lipatin pala ti problema nga awa pa iti trabaho. Oreta na-promote mo. Di siya palat makaam tunggal rumorta, tunggal agdate ta, di siya palaing taggastos. Sige, rugyan ta nga ro din. Siya akong di mangikat. Ha? Sigod nga siya ti mangikat ti kawes mo, love. Siya klatan, tapno di ta marigatan. Tapno alis tumalpas. Agal alis to ka di? Medyo. Tadapi nga minti asikaswek ko ma. Sige, maawatak. Sige, ikatim ngorta kawes mon, tasyak matin ti mangikat ti kawes ko, love. Sige. Uy. Abay. Agpadatamot nga nakadata. Siyak pa'y laing ata sikati umuna nga mang romansa kanya. Saanen? Ha? Namin adutang inaramid daytan. Isula iso. Anya ti kahit mo sawen, love?
rumabaw kalatan. Patanggan ng pailaan. Tapno, madi ka diti magbagin? Saan mat? Basta, rugyan talatan. Rabawan na kalatan. Sigalatan ti makam mo. Awan ka diti. Aramidin ta, sakbay nga saan latan na napadasan tamat amin di kitan. Halos inaramid ta aminin. Nakasti ko na midi kanya. Okay. No, talaga nga alis to ka. Di, syaklatan nga rodin ti, umuna nga, syaklatan di mang romansakin ka. Saan latan? Rabawan ng latan. Ha? Isunto mo nila tirik na. Diba? Ang kung na mga patangkan o di, kasi ti aramidet. Ay na. Gamamlatan, tumangkan daytan. Makadlawak yung kalav. Kasla di ka excited nga. Dito nga nabayag nga, di ta nagpapasan, di ta nagkanaigan. Pasensya ka na. Sige, maawatan ka. No, anyaman data problema. Sabi ko mata, awan to daytan, into no sumaruno. Inton sumaruno nga pa nagkita ta. Maumumakan samot kanya akon. Sa bagay, saan ka mat siguro nga mauma kanya? Gamak matlata nga mang padas ka digiti na dumaduma nga klase at posisyon nga tunggal at dakid daw nga rami digiti kat patgak mat saan ka di? Isang arad nga natalgid tirik na nga saan nakton nga maisina. Ang imno isina nak, love? Siguradwak nga di nakto malipatan. Siguradwak nga agbababawi ka. Anya? Di naman tayo bagbagana nga pang kaslabang pangtaanak manin. Angim, saan mo mat nga aramidin day, jay? Saan ka di? Sige. No, di mo kaya't nga romansaan ka, sakbay nga arabawang ka, di okay lang. Awang ka siguro itimod ita, gaputa da problema mga kunam. Problema deta kaawan pailat na talgad nga trabaho. Sige, patangka nga roden love. Sa akong tutugawan. Sige. Pati na ito yung problema? Unsa? Saan ka nga problema? Sakti mangikat ti problema. No kayat mo, sip-sipak dati problema. Mati talaga. Masapol nga tulungak ti bagik tapno no. Tumanggan. Tapno malpasen ti amin. Takalpasan na. Mapagusto ak laki ti trik na. Bareng no nalaglagan to king kuana nga awatan. Deti ibagak king kuana. Deti ipudnok king kuana. Imagine ni Nicole. Imagine nga ni Nicole deti kanaig ko. Tapno alis to nga tumangkan. Oh, daytan, imi nga rin love. Timangkan ng love. Oh, di ba? Nasip-sip kon di ti problema. Awan ti problema itan. Iso nga timangkan kan. Mabaling ka na rabawan. Wen. Ituloy ko lang ti mang-imagine ka ni Nicole. Tapno tuloy-tuloy mo't nga natangkan. Wow! Nagtangkan niya pa iso, love. Love! Uy, love! Kumita ka kanyak, nakakadim ka malatan. Love. Kahit ko lang agkidim. Sige, love. Siguro kahit imasim launa iso nga mapakidim ka pa iti imas nan. Siyempre, nabayag namin Nabayag nga dita nagkanaig Alang nga din, love. Rugya akong, love.
Sige, sige. Ah, love. Makapailiw ka talaga, love. Na-miss ko na ang kabalyo. Tirabaw mo, love. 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 Nagtanggan, love. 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 Magkitamti lang ako, love. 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 Sige lang. Agkitimak lang. Sige nga, Rod. Love. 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 Mapahanin. Love, sige, sabayan ka, love. Sabayan ka. Anya ti kunam, love? Naumakan kanya kunam? Pasensya ka nga. Day tatipod no. Ang iman niya ti basol ko king ka, love. Kalkalpas na laing nagkanaig. Di ba? Agore ka. Masapol nga ilawlawag ko king kati amin. Tapno maawatan na. Diyak palos maawatan. Ag 4 years tanton, love. 4 years tanton nga gayan ayat. 4 years nga namin adon nga daras nga da napasama ka data. Nga halos pinadas ta aminan. Anya ti problema? Anya ti basol ko? Apeng ako na nga nauma ka kanyak, love. Kaslad na ti sapsapulik nga sa bali. Nga awan kanyak? Kunak tubay kat ada sa balin. Awan. Sino? Ada sa balin nga nobyam? Saan? Awan. Awan, love. Mamati ka kuma. Uray mataya kita. Awan ti sa balin nga kaayan ayat ko. Ngim saan akong nga naragsak iti relasyon ta. Katsi ka. Siguro marikrik na maday ta. Saan? Naragsak ang lata uray no. Saan ta uling hagkit kita? Gaputa adda nga ron ti trabaho. Kada rason na. Agim si ka. Bigla ka lata nga nauma kanyang, love. Dito ti Jack Pulos maawatan. 3 years ka na surok, love. Bali wala laeng. Imposible nga awan ti nasarakam nga sa bali. Saan ka nga ang desisyon ti kastado awan ti gapuna? Sino? Ama mo ka di? Sino ti nangiso katam kanyag? Awan ti ka ayan-ayat ko ita. Ngimadan sa bali nga ipatpateg mo, hasta? Saan tanto mat lang nga naragsak? No itultuloy ta ti relasyon ta, nga awanin ti ayat itinagbaitan ta. Iso nga maawatam ko, Charlene. Iso man lagayam nga siyak laing ti umawawag ti love itay kig ka. Ngim siyak, anak pala sinawagan ti love. Nagayam kat pinanom da ituyin. Iso nga rin manugot ang agkita ta. Tapno makapagsarita tan. Tapno maipudnok king kan. Nga awanin ti marikrik na nga panagayat king ka, Charlene. Ayap ka. Kas jila ka. Alis to king ka ti mangisita kanyak. Awatek. Maawatan ka no ape nga tinungpanak. Deserve ko mat. Tadyak na igawid ti riknak. Nga nagmawmawlatan ti panagayat ko king ka. Ang mamati ka ko makanyak. Pagsayatan tamad lang adwa daytoy. Siguro kat saan nga datat naikad din para iti may sakin maysa. Uno saan nga datat naikari ko nakuma. Siguro. Inaramat na klaeng nga po Diyos tap nagbalin nga. Instrumento tap na mabiro kam ti talaga nga naikari para king ka. Saan mo nga bang banggitin tinagan ti Diyos? Adi mo amo no kasanot kasakit tinaramid mo. Angim ulitik. Ulitik ti kanahin kong ibagbagaking ka, Luis. Agbabawi kanto. Nasigurado nga no isinanak. Ikang ka ti pakalaglagi pam kanyak. Anya? Ela, maawatan ka no anyaman ti aramidem.
Yung sabi ko, tadumting to ti aldaw nga malipatan na. Ikarkararag ko. Nga dumting to ti lalaki nga naikari para king ka. Nga mangipatig king ka. Oh, sumungbat ka. Nagipaborit ka gayam ti danom. Agkape ka di. Agkape ako maitay. Ngem naawanan na ko ni tiganas. Intang arudin. Nalpas na nga nagsaritan. Agsukat akon, saan pailaan? Kunakin ka nga ikangkat pakalaglagi pa. No talaga nga isinan akon. I'll make sure nga the remembrance ko nga ibatikin ka. Remembrance? When? Anya day chay? Daytoy. Oy, dito naputot nga tanong. Nagputot! Abay, sa buwag-buwag kanyak dito. Apo, di tapay lang matinagi sa buwagam. Apo, Cherling, tulungan nak. Apo, dito pala ang parte, di bagik tinagi sa buwagam. Anday ka, tulungan nak. Apo, nagsakit. Nagputot! Nagsakit! Yung apay pare. Apay nga inawagan nak. Apay nga pinayaban nak dito eh. Pare. Kumusta si sugat mo pare? Aglap-lapitog pa ilaing pare. Aya. Talaga ang aglapitog. Agasim ta binuyatan ni Charlene ti agburburik nga danom deta maselan nga partes ti bagim. Wingar pare. Good. Nakaagas ka, nakatumar ka, nagati pain reliever mo kada. Uy pare. Talaga ka di nga di ka rumwar. Madi pare. Mabainak. Nasakit pelaing pare. Anya ka ti bagang pare, api nga inayapanak dito eh. Pare. Nadadak problema pare. Anya diya pare. Saan nga amo ni Nicole tinapasamak kanyak? Nicole! Uwan pare, dati inistorya king ka nga kabarbaro nga border mi. Dandanin malpas ti review na. Ngem kunana. Sakbay ngagpakada nga agawid di Biskaya. Kahit na ngagkita kami. Itreat na kano jerwar. Kating ka na. Amumot nga madi pare. Mas makita mo. Talaga nga madi pare. Apay napuruan nga talaga. Junior mo. Permi pare. Permi ka aglap-lapitog pare. Sabagay aglaing tumutla data. Unang anyan tulat langanan into no maimbagan pare. Baka kasla agkamanaw nga takyag ti ubing. Tila ka na. Deta lang Kasta mo dito aglawlaw na. Kahit ni Charlene, nagsarita kayon. Saan pare? Saan ko nga kasarita pa eh? Mayatmat ka din. Tap na maminpinsan nga maputid ti relasyon min. Ang di ka kadi agdarom, ano anya? Madideta na rami daging nga. Deserve ko mat pare. Tila problema kita. No kaya't naktupay ni Nicole. No maamuan na kasla agkamanaw nga takyag ti ubing deti mabagbagik pare. Apo aya. Awan ka deta lang na deta. Pare, ada ka deta performance deta. Uy na pare ngam numamuan na tayo rason no api nga nagbalin nga kastoy. Bakakit no ma-turn off kanya. Ay deta lang nga pare. Apay. Di nakadiam mo nga sigun nga kayan ayat mo. Saan pare? Nagulbudak keng kwana. Imbagak idi. Nga awan tinubiak. Deta ka ti malala ti agul-ulbod. Ay, kas timbagak keng kay di pare. Adan to karmam no agaramid ka ti madi. Kati babae. Sanak nga palagi panin na pare.
Ay, apo pare. Pare, kanya nga ro, ti masapol mo pare. Ah, tulungan nakman nga agpanunot ti rason pare. Agpambarak ni Nicole. Nga, diyak amo na ti bagak. Ibagak yung kwa na nga masakitak. Ibaga na nga umay ka no dito. Angin ko na, makaakar ti sakit ko kunak. Kurang nalaeng nga ni bagak nga dakubid ko. Hindi, takot ti malalam pare. Apay, panagriknam ka di pare, kat gusto mo't keng ka ni Nicole. Permi pare. Idi nga ro dagtintinawag kami, talaga nga, naigalis pa isuna. Nga, nga, idi nagay love you, akit nagay love you to, sana yung babawi. Ngamin pare kat ilipas na lakano eti panag-review na, ken panag-take na exam. Kasano nga ro din pare. Baka kit no din nanto kayatin, no, maamuan na nga. Nagkasto dito kwakta. Gapunta na kisina, akiti kaayan-ayat ko. Ay na pare. Idi ko mapalamin damo na, nagbalin kan nga pudno. Nasakbay ko nga diniskartyam ni Nicole, kat nakiwin naswas ka ko mga umuna. Basta, basol mo ba't laeng data pare. Miso nga di ka matulungan. No deta, panagpaimbag mo, alakit tulungan ka. Ngem no, may ipapan iti babae pare, ay na, saan ka nga matulungan dita nga panag. Tabasol mo ba't la data. Unay ka mo tim pare. Yes, latalamot nga, di nagkadkadwamot pare. Tandaan ng pare, nagdantang nagpakugit pare. Agsabsabay tapi, idi nga, ay pare, sa awan di kita, awan ti pinalagipan di kakastan pare. Unay ka mo tim pare, tulungan ako na pare. Yung kakasarita ni Nicole pare, agpambar ka. Aklunek nga dakkel ti biddot ko kasin yung basol ko, ta nagulbudak ni Nicole, basol ko, ta nagdiniskartyak ni Nicole, idinto nga saan kami pa nga nagsina ken ni Charlene. Kat mamati ak nga nakarmaak nga agpaiso kasin yung tilaeng problema kasin. Amangan no yun to no maimbagan deti sugat ko. Ket malpas tumeten di pa nag-take ti board exam ni Nicole. Ket aklunen na ti panagayat ko. Adumteng ton ti panawen nga nakasaganan ton nga mangipaay ti amin-amin na kanya. Anyan to nga tat reaksyon na no makita na nga nauram at damarka ti uram iti na teng nga ti bagik nang runa iti maselan nga ti bagik nang runa iti kinalalaki ket saludsuden nanto no anya tinapasamak no apeng nga kasjay nga da marka ti nga nauram wenno nasunog jakmet nga rod kayat nga agulbudak tumanan king kuana. No mat ibagak tipod no, amangan no ma-turn off ket isot pangisinsinaan nanto kanya. No da kayo ti adday ti sitwasyon ko kasin yung nga adda pakalaglagipan na ken ni Charlene. Nga adda remembrance nga imbati ti sigud nga kayan ayat ko. Anya ti aramidin nyo. Balakadan dakman kasi nang runa king kakasin yung amok nga nalaing ka nga agpanunot ti rason when amok nga nalaing ka nga agpanunot iti solusyon kadagiti na dumaduma nga klaset parikot mabuybuya nabayagak nga agbibuyat programa mon kasin yung amok nga nalaing ka nga agpanunot na anakan nasirib ka adu dagiti problema nga binalbalakadam nga nalaing ka nga agpanunot iti solusyon. Iso nga please man kasin yung anyan to ti nasayad nga aramidit.
Into no bilang laeng ta aggayan ayat kam to kini Nicole ka makita nato nga agkamana wenno sa angkat deti ada ti piglat na diti tinga ti bagik. Dahil ti nga ro di ba kabuklan di ba kasarita akasin kadagyaman nak yun akong dagyaman kadagiti mang ted balakad nang runa king kakasin yung nang ted biag dito nga surat ko. Sapay kumagat na kay batit adal dati nga pakasaritaak ken nakaited liwliwa kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program kasin and God bless. Toy agbababawi ken nagparikot nga pagayam mo Luis iti Baguio City.